Үтүө күнүнэн Хатыҥ Арыы нэһилиэгин общественноһа дьаһалтатын үлэһиттэрэ, музей үлэһиттэрэ бүгүҥҥү үтүө күҥҥэ биһиги Прокопий Прокопьевич Ядрихинскай Бэдьээлэ аатынан Олоҥхо дьиэтин уонна Ленскэй нэһилиэк бырайыагынан Саха автономиятын 100 сылынан 100 ытык сиргэ сүгүрүйүү бырайыагынан уонна Нам оройуонугар 100 балаҕаҥҥа 100 олоҥхо истиитин бырайыагынан кэлэн турабыт. Бүгүн бу ытык сиргэ кэллибит, 17-ис ытык сирбитигэр, онон баһаалыста биһиэхэ билиһиннэрэргитигэр Афанасий Христофоровичтан көрдөһөбүт. Атыҥырыы нэһилиэгэр бэйэбитигэр Нам улуус киэнин барытын ылынан тураммыт. Тоҕо диэтэхпинэ, бу ытык сиртэн биһиги ходуот уолаттарбыт Аҕа дойду сэриитигэр барбыт сирдэрэ. Онно туохтар военкоматтар военкоматтар кэлин итэҕэс үлэлэрин толорон билигин бүгүҥҥү ааҕыынан икки тыһыынчаттан тахса аҥаардас Нам улууһуттан эрэ барбыттар. Онтон тухары онтон өссө Горнай улуустара, Бүлүү улууһа, билиҥҥитэ Кэбээйи улууһа бу барыта мантан дьэ ыарахан сир буолуо, ытааһыннаах, соҥооһуннаах. Онтон өссө аҥаардара ынырата хаалар буоллахтара дии, хаалбыт буоллахтара. Ону өйдөтөр гына кэнэҕэсик көлүөнэҕэ биһиги бу мантан барбыттара диэн Мэҥэ Таас Хатыҥ Арыын администрацията Кыайыы 70 сылыгар туруорбута. Ол кэнниттэн өссө күүскэ үлэ баран архив, военкомат, Нам музейа биһиги үлэлэһэммит өссө ити икки тыһыынчаттан икки аҥаар тыһыынчаттан тахса киһи буолар. Уруккута ааҕылларынан балтараа эрэ тыһыынча этэ. Онтон ити бу Мэҥэ Таастан саҕалаан өссө дьоннорбутун булуоҕуҥ, көрүөҕүҥ, өссө истиэҕиҥ диэн билигин да үлэ бара турар. Бүгүн биһиги бу Аҕа дойду көмүскэлигэр атаарыллыбыт ытык Мэҥэ Тааска сибэкки дьөрбөтүн ууран сүгүрүйэн ааһыаҕыҥ. Пожалуйста. Үтүө күнүнэн күндү Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторо, ыалдьыттара, кэнчээри ыччаттара. Биһиэхэ бүгүн бу үөрүүлээх күн үүннэ. Биһиги бу Нам нэһилиэгиттэн устар ууну сомоҕолуур уус тыллаах олоҥхоһут Прокопий Прокопьевич Ядрихинскай Бэдьээлэ аатынан олоҥхо диэттэн кэллибит. Биһиги буоллаҕына бу быйыл Саха автономиятын 100 сылыгар Нам улууһугар 100 балаҕаҥҥа 100 олоҥхону истии бырайыак чэрчитинэн эһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн турабыт. Бу бырайыакпыт буоллаҕына оттон билиҥҥи туругунан бу тохсус балаҕаммыт буолар. Биһи бу сыл устата Нам улууһун 100 балаҕаныгар олоҥхо истиэхпит диэн бигэ эрэллээхпит. Наммыт улууһун дьоно-сэргэтэ бары биир сомоҕо буоламмыт түмсэммит, бу олоҥхо иститин кыайа-хото тутуохпут диэн эрэллээхпит. Уонна билигин буоллаантан эһигини Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олоҥхотун истэрбитигэр. Үтүө күнүнэн нэһилиэкпит олохтоохторо, ыалдьыттар, олоҥхону эһэргэн истээччилэр. Нам улууһа былыр-былыргаттан уус тыллаах өстөөх олоҥхоһуттар уутуйан олорон ааспыт сирдэриттэн биирдэстэрэ буолар. Ол курдук олоҥхоһут Артамыан, Ырыа Хабырыыс, Мэник Миитэрэй, Дьиибэ Бытык, Буоратай, Бэдьээлэ, Муотаан курдук дьон өйүгэр-санаатыгар хаалбыт норуот талааннаахтарын аата үйэлэргэ умнуллубат. Олортон биирдэстэрэ ийэ олоҥхоһут, тойуксут, норуот ырыаһыта, Таастаах нэһилиэгиттэн төрүттээх Афанасий Егорович Соловьев-Соһу буолар. Бүгүн биһиги 100 балаҕаҥҥа 100 олоҥхону истии бырайыакка кыттыһан, Одун олоҥхону бөлөх толорооччулар бөлөхтөрө көстөөх сиртэн өрүкүйэн көстөр көмүс нөрүмсиэлээх үүт кэраттаах Уолан Дохсун бухатыыр олоҥхону толорорбутун көҥүллээн Оруоллары толоруохтара Уолан Дохсун уонна Уот Урбалдьын Степан Находкин, Айыстаан Тойон оҕонньор Михаил Сивцев. Уйгулаана Хотун эмээхсин Татьяна Евсеева, Абааһы кыыһа Ньургуйаана Адамова, Ат Марианна Винокурова уонна олоҥхоһут Матрена Новгородова. Урукку охсуһуулаах дьылын уҥуоргу саҕатыгар иирээннээх иирсээннээх эрдэтээҥи кэмим кэтэх өттүгэр үс саха үөскүүр илигинэ, түөрт саха төрүүр илигинэ арылынан халлааннаах күлбүтүнэн тахсар күндэлэс күннээх саһан киирэр чүмэчи ыйдаах уоттаах чолбон сирдьиттээх айгыр силик айылҕалаах аатырар сураҕырар аан ийэ дайда аарыгыран айгыстан айыллыбыт эбитэ Айылҕа барахсан анаан айбытын курдук бу улуу сыһыы хаба ортотугар саар булгунньах өрүһүнэн тахсыбыт. Кини бэйэлээх киэҥ киэлитигэр кэтит таһаатыгар үрдүк арҕаһыгар үрүҥ күнтэн тардыстан ийэ буортан аһаан сир сиигиттэн утахтанан аҕыс салаалаах аал луук мас ситэн сириэдийэн үүммүт эбит. Ол бэтэрээ өттүгэр үс сиринэн курдуулаах үрүҥ моһол ураһалар кэккэлии түспүттэр. Бу үтүөкэн дойду быстан биэрбэт быйаҥар, уостан бүппэт уйгутугар далбардаах хотун эмээхсин айыстаан тойон оҕонньор быстан биэрбэт быйаҥнанан, уостан бүппэт уйгуланан, дьэригэстии ыһыаҕын ыһан омоллоон олоҕун олорбуттар эбитэ үһү. Ол эрээри күөгэйэр күннэригэр эдэркээн саастарыгар инчэҕэй эттээҕи илиилэригэр таба туппатах эбиттэр. Кэмниэ кэнэҕэс хоммуо хойут далбардаах хотун эмээхсин уол оҕону төрөтөн үөрүүлэрэ үксээбит. Орто дойду араҥаччыта дуулаҕа бөҕө бухатыыр уолун дохсун буоллун диэн аат иҥэрбиттэр. Биир сарсыарда уоллара сүтэн хаалан, далбардаах хотун эмээхсин айыстаан тойон оҕонньор соһуйуу бөҕөтүн соһуйан, санаа-оноо ыарыыта буолан уһун толкуйга киирэн олордохторуна, аллаах ат туйаҕын тыаһа чэпчэкитик үктэнэн кэлэн бастыҥ маанылаах сэргэлэригэр хорус гына түстэ. Онуоха оҕонньордоох эмээхсин өйдөөн көрөртөрө, бухатыыр гиэнэ талыыта уоллара кэлэн турар эбит. Уол оҕо барахсан күүһэ-уоҕа киирэн силигэ ситэн Орто Аанньа дойдуна араҥаччылыыр аналлаах айыллан үөскээбит. Бу кэмҥэ барха бөдөҥ баайдаах быстан биэрбэт быйаҥнаах, уостан бүппэт уйгулаах байыстаан тойон оҕонньор Уйгулаана хотун эмээхсин былыттаахха туттарбатах, күннээххэ көстүбэтэх баар-суох кыыстарын күн куону Аллараа дойду ааттааҕы уоран-талаан бараары оҥостубутун уолан дохсун бухатыыр эр санаатын ылынан быыһыы барарга сорунан айбыт аат тойон аҕатыттан күн күбэй ийэтиттэн көҥүл ылан айаннаары турдаҕына кыырыктыйбыт баттахтаах айбыт аат тойон аҕата саныыр санаатын сааһылаан сүбэтин холбоон аргыый аҕай сыыйан ыллаан киирэн барда. Моой, моом, аал уотум иннигэр аргынньахтан олорон Өйдөөн дьүллэн эргитэн көрдөхпүнэ эйигин айыхан аймахтарын көмүскэлэ буолаҕын диэн эдьиҥ иэйэхсит хотун арчылаан биэрбитим аппытын аттатан Ох курдук оҥостон кэлбиэкэн айыт арыаллаан аргыардах айаны арыйар күҥэр этэҥҥэ эргиллэр диэн ытык тылбын этэбин. Онуоха уолун дохсун бухатыыры тыла-өһө иччилэнэн, этэн-тыынан эҕэлдьитэн, кутан-симэн кулутан, аал уот иннигэр тобуктаан олорон саманнык диэн саҥалаах, соннук диэн тойуктаах ыллаан киирэн барда. Браво! Дьобум, ытык маны аҕаккам күн күбэй ийэкэм дорогоннохтойуктах айан суолун тобулан барар күнүм үннүм айданнах иирэннэх артыгы арыйан тэлэһийэр кэмим кэллим орто ийэ дойдум күөҕүнэн чэргэйэ туруохтун олуоккут умуллубатын алаа дьиэҕит алдьамматын этэҥҥэ эргиллэн кэлиэхпэр диэритин быдан дьылларга бырастыларын ынан. Ол кэнниттэн уолун дохсун түргэн үлүгэрдик суолу хааман Көстөөх сиртэн өрүкүйэн көстөр көмүс нэлэмсиэллээх үүт дьаратын биэс былас холобурдаах кылтан таҥыллан оҥоһуллубут көнтөһүнэн сиэтэн аҕалан туомту тардан баайан кэбистэ. Уолун дохсун бухатыыр аналлаах сэбин-сэбиргэлин оҥостубутунан аналлаах айыы атын иннигэр олоро түстэ да, илин халлаан кырыытын диэки салай баттаан баран ахсым атын самыыга куус гына кымньыылаан кэбистэ. Ат сылга бурга омуннаахтык ойутан ахсымнык көтүтэн истэҕинэ хараҥа уулаах былыттар халыйан таҕыстылар, киҥкиниир киэҥ халлаан түгэҕэр силгэннээх этиҥ төлүтэ тэптэ да уот курбуу чаҕылҕан күлүмнээн силлиэ буурҕатыллан илбиһирэн ииригирэн турда. Биһи киһибит үүн тиэрбэһин курдук икки эрилкэй хараҕынан үөһээ диэки хантас гынан өрө көрө түспүтэ, хара былыты олбо оҥостон кубарыйа куурбут киһи уҥуоҕа симэхтээх кыаһааны хабырдаан дүҥүрүн өрө тутан былаайаҕа сүөрэҥнээн абааһы кыыһа бургу кус-хаас тойугун түһэрин ыпсыыта биллибэт ырыа дыымнаах ыллаан ыыра бардаҕа үһү. Иликпине таалыкпын, иэдэникпине куодааныкпын, оротоодойдуордодуа, уолана дохсуна борго. Салгын куккуну салайан, ийэ куккуну көдүтэн, дьалабыйар күнүм буолла. Ордо аллара дойду урдуа уотурбалдьын убайым ордо дойду күн ойоҕылара чугата үстээҕиттэн үлэспэт биэстээҕиттэн мэҥийбэт Күнү куону ойоҕылар күтүөттэбитэ отутус хонуга туолара чугата суолу имэйдэбэтин кэлэн да эрэйдэммэтин диэн илдьит Хоруй ыытта. Уолан дохсун бухатыыр уордайбыта ааһан, аргыардаах айан суолугар биир моһолу туораан, көстөөх сиртэн өрүкүйэн көстөр көмүс нэлим сиэллээх үүт каратын уус гына кымньыылаан кэбистэ да, көстөөх сиртэн өрүкүйэн көстөр атын кымньыылаан кэбистэ да, иннин хоту көтүтэн көтүтэн истэ. Бу Бу көтүтэн иһэн уун-утары түөрт көмүс куйаҕы түөрэҥнээн оҥочо куйаар кутуруга субуллан сиэлэ ырыһыллан ахсым атабырга хорус гынарын кытта ыксаабыт ыгылыйбыт көрүҥнээх эрил бэргэн бухатыыр атыттан ойон түстэ да уот урбалдьыны бургуйан туһааннаах сирэргин ойох ылан бараары оҥостубут диэн кэпсээн-ипсээн бараатын кытта уолан дохсун бухатыыр хааны-сиини хамсаан хабырынан ылла былчыҥа быппаһынна. Ол кэнниттэн уолан уолан дохсун бухатыыр ахсымнык айаннатан көтүтэн тиийэн ойуулаах оһуордаах сандал маҕанааны арыйа баттаат байыстаан тойон оҕонньор оһоҕун иннигэр уокка көхсүнэн уоттана олорорун көрөөт лөһөр-лөһөр үктэнэн супту хааман тиийэн хоолдьуктаах бэйэтэ хомучуйда сүһүөхтээх бэйэтэ сүгүрүйдэ Бу кэмҥэ Уйгулаана хотун эмээхсин биэстээх оҕо саҕа улахан чорооҥҥо арыылаах кымыһы толору кутан быдьалытан аҕалан уолун дохсун бухатыырга туттарбытын биир киһибит обургу утаппыта иччибитэ дуу, биир тыынынан түһэрэн куолайын тыаһа куллурхаан бардын иһэн киллэрбэтэ, кимин-тугун хантан сылдьарын кэпсээн киирэн барда. Ол икки ардыгар хаҥас диэкиттэн Уйгулаана хотун эмээхсин ыллыыр саҥата иһилиннэ. Дьэ, бу, дьэ, бу, бу ийэ киһи Сүрэҕэ уйан буолаччы саныр санаабын сарылан эттэхпинэ Ырыгынан эргитэн көрдөхпүнэ Күн көмүс күөрэгэйбин күн куону айыы киһитэ буоллаххына Күн киһитэ буоллаххына көмүскэ диэммин үөн сүктэн көрдьөһөн эрэ биэн Уолан дохсун бухатыыр ити түгэрдээх көрдөһүүнү истэ-билэ турдаҕына хаппахчаан аһылла түһээтин кытта уолан дохсун бухатыыр түргэн үлүгэрдик ойон туран күн куону иккилиититтэн ыксары тутан туран уот урбалдьына бургу күүһүн-уоҕун өһүлүөм диэн кэс тылын кээспит эбитэ үһү. Эмискэ үлүгэри күнүнэн күлүмнүү турбут сырдык ыраас халлааҥҥа хараҥа ыаһырбыт былыттар халыйан таҕыстылар, суостаах этиҥ суостаахтык төлүтэ тэптэ уот курбуу чаҕылхан таҥнары саккыраан сир-дойду барахсан барыы бүтүө буолла. Аллараа дойду ааттааҕа абааһы адьарай уола уот урбалдьын обургу охсуһар сибин оҥостубутунан хаһыы үөҕүй аҥаардаах үөһэ уоһар дьоҥноон алын сыҥааҕар дьоҥноон тылын булас түһэрэн сааскы таҕа хараҕынан өрө таҥнары көрүтэлээт өттүк баттаһан кэбистэ да сир-дойду ньиргийэр диэри хаһыытаан тоҕо бараат үөһүн таптаран күллэристии сытта. Бухатыр этэр тылын эгэлгэтин эккэр хаҥҥар иҥэрэн кулгаахтаах буоллаххына истэ кэрэ сэргэҕэлээ Орто ийэ дойдуга урурҕар санаала испитэн дойдуттан орҕостон тахсыбыты Күн куоки ойохлар оҥостон кэлбитин биирдиэн бичиктээмэ, уон диэн ойуулаама, иккиттэн биирбит буолуо. Уолун дохсун бухатыыр ити Боотур Боотун ырыатын истэн лиһир-лиһир үктэннэ хахай хаана хабырынна, буччуҥа быппаһынна. Уолун урбалдьын обургуну уун утары көрөн туран уолун дохсун бухатыыр саманнык диэн саҥалаах буолла. Чэй эрин ойуум, буор сирэй бурҕалдьы сотуу, тыҥын иһилли иэҥин хасты ээххин этитэ, тумсугун туура уҥуоххун урусхаллыы оҥостон кэллим. Сөп барыда сөрүннэ сэрэппэккэ сиэтэ диэн хомойо хоргута сылдьаҕын аһын Онуоха абааһы адьарай уола уот урбалдьын обурга үөһүн таттаран күллэристии турда. Уолан дохсун бухатыыр бу үлүгэрдээх саҥаны истибилэ туран тулуйарыттан ааһан чөмпөс сүллүгэһинэн куолаабытынан барда. Сынньана-сынньана сынньыстылар, хараларыттан ылан халбарытыстылар, эт-эттэри ыалдьыар диэри эттэстилэр. Орто дойду атыйахтаах уу курдук айманна, уордаах охсуһуу уораана буолла, алдьархайдаах охсуһуу араллаана буолла. Аллараа дойду ааттааҕа абааһы адьарай уола уот урбалдьына бургу киһиргэһэ дэлэ дуо, сулбу ойон туран оройго охсубут диэн сыыһа-халты туттан иҥнэҥнээн эрдэҕинэ, уолун дохсун бухатыыр кыыһыра түһэн баран аҕыс ойоҕоһун түҥэ охсон суулларан түһэрдэ. Абааһы уола ытаан-соҥоон кыламмытынан үрүҥ күүгэнинэн алла турар сымалаҕа төбөтүн оройунан түһэн истэҕинэ икки саһаан холобурдаах балык аармата тыыннаахтыы истэн кэбистэ. Уолан дохсун бухатыыр өрөгөйө үрдэн, саргыта салаллан, очуос тааска төннөн кэлэн уоскуйан олорон аналлаах атын ыҥырда. Көстөөх сир тэҥэ өрүкүйэн көстөрөр көмүс нэлим сиэллээх үүт кэрэтэ аналлаах иччитин иннигэр хорус гына түстэ да, тыбыыран ыла-ыла киһилии кэпсэллээх буола турда. Анньаа тыбырыкпын аналлаах иччим уоланы дохсуну бухатыр өстөөх күн өрөн өрөгөй үрдэн оротохан ийэ дойду уруйа улаттым Холоннох сэгэрэгин күн куону сүгүннэрэн илдьэр күнүн үннэм айбыт хара тойон аҕаҥ иэйэхситтээх хотуҥ ийэн күтэн күннэри уа үчүгэй бырайыак буолла. Истээччи да, сэҥээрээччи да элбэҕэ, кэрэхсэбиллээх уонна олоҥхобутун өрө тутуоҕу, инникилээх, олоҥхо, ыһыах, итэҕэл бу манна чугас буоллахпытына биһиги көмүскэллээх уонна араҥаччыланан иннибит диэки эрэллээхтик хардыылыы туруохпут. Уонна бу оҕолорбут истибиттэрэ олус үчүгэй. Кэлэн бу кэскиллээх, инникилээх оҕолорбут олоҥхону истэн бу 2022 сылга истибиппит ээ диэн бар дьонноргор кэпсии сылдьыахтара диэн эрэнэбит уонна бу бүгүн ыҥырбыккытыгар эһиэхэ бука барыгытыгар махтал, таптал, эрэл. Но.